In the last few lessons, we saw expression about love and about food and drinks. Now we are going to see expression about the weather. We have 10 expressions today, so it's going to be a very quick and interesting lesson as usual. I couldn't start this lesson without talking about avoir chaud. Avoir chaud, to have hot, but it means to be hot. Don't forget that in French we use avoir and not être. I repeat that a lot, I know, but I think it's very important to remember it. Est-ce que tu as chaud? Je peux allumer la clim si tu veux. Est-ce que tu as chaud? Je peux allumer la clim si tu veux. Are you hot? The second one is obviously avoir froid. Avoir froid, to be cold, to have cold, you know, to have cold in French, to be cold in English. Ma grand-mère a toujours froid. Elle porte toujours des pulls épais. Ma grand-mère a toujours froid. Elle porte toujours des pulls épais. This one is related about the weather and the time of the year. We have en avril, ne te découvre pas d'un fil. In April, don't take off a thread. So, in April, don't take off your warm clothes, basically. Sors avec ta veste, sinon tu vas tomber malade. En avril, ne te découvre pas d'un fil. Sors avec ta veste, sinon tu vas tomber malade. En avril, ne te découvre pas d'un fil. But, en mai, fais ce qu'il te plaît. In May, do what you please. In May, dress as you want. Tu peux laisser ta veste à la maison, il fait beau dehors. En mai, fais ce qu'il te plaît. Tu peux laisser ta veste à la maison, il fait beau dehors. En mai, fais ce qu'il te plaît. Let me know if you actually have a saying like this one in your own language. I'm very interested to see what will be the translation in English or in French, if you feel like it. This one, être trempé comme une soupe. Être trempé comme une soupe. To be soaked like a soup. To be soaked to the skin. Il a de nouveau joué dehors sous la pluie. Quand il est rentré, il était trempé comme une soupe. Il a de nouveau joué dehors sous la pluie. Quand il est rentré, il était trempé comme une soupe. Okay? Now we have the weather and an animal. We have faire un froid de canard. Faire un froid de canard literally means to make a duck cold, to make a cold duck, not too sure, but that simply means to be freezing cold. Il fait un froid de canard aujourd'hui. Tu devrais t'habiller plus chaudement. Il fait un froid de canard aujourd'hui. Tu devrais t'habiller plus chaudement. Very cold. Now we have very hot. We have il fait un soleil de plomb. Il fait un soleil de plomb. It's a lit sun. It's very hot. J'ai souffert d'un coup de chaleur. Il a fait un soleil de plomb. J'ai souffert d'un coup de chaleur. Il a fait un soleil de plomb. Un soleil de plomb. You know, when it's so hot that you feel the sun is crushing you, that's when we use un soleil de plomb. Before un soleil de plomb, we saw faire un froid de canard. Well, now we have il fait un temps de chien. It's dog weather. Il fait un temps de chien, which means the weather is awful. Il y a de la grêle et du vent dehors. Il fait un temps de chien. Il y a de la grêle et du vent dehors. Il fait un temps de chien. This one is one of my favorite because I have a personal story with it. I will tell you just after. We have
Il pleut des cordes. Il pleut des cordes, it's raining ropes. Because basically the rain doesn't stop. In English it will be it's raining cats and dogs. Which never made sense to me, but to each their own. Oui, je ne peux pas sortir le chien, il pleut des cordes. Je ne peux pas sortir le chien, il pleut des cordes. So for the little story, when I was on vacation with my friends this year, both of them did not grow up speaking French. They are both French speakers now, but they did not grow up speaking French. And one of them thought that we said il pleut des cornes, corne as a horn. And it makes me laugh because it really doesn't make sense, but I understand why she thought that. But no, it's il pleut des cordes, des cordes. So you see, even after years and years and years speaking French, you can still get a few things wrong like that. Corne, corde. One last one, it's a familiar one we have. Pleuvoir comme vache qui pisse. Pleuvoir comme vache qui pisse translates to rain like a pissing cow. It's a lovely, lovely, lovely expression. It simply means it's pouring. On ne peut pas travailler dehors. Il pleut comme vache qui pisse. On ne peut pas travailler dehors. Il pleut comme vache qui pisse. That's it for today. I will see you on Wednesday for 10 expressions about money. À mercredi.